E te iwi, wā wherawhera hākinakina i aianei me te rerehua o Ngāti Porou, a Irena Smith. Tēnā koe Irena. Kia ora, tēnā koe. Kiwi ki ngā kāngaru a te pō nei me huripoki te ao, kātahi anō ngā kiwi katoa, nē? He karakia noa iho te mahi ināianei e hoa. Engari, hāunga rā ngā whakapae e mea ana e kore tēnei kapa e eke panuku. Ki au nei, ko te mea nui me tū tauira ngā tuakana o te kapa, ko Benji Marshall, Lance Hohaia, Sam Rapira, rātou mā. Otirā, ko te mea nui, inā ka hinga, ka hinga tonu i runga i te kaha, ā, me te pupuru tonu ki te mana o Aotearoa. Okea ururoatia. Hauāwhiowhio ki ngā Reds, Aneane katoa ana ngā Reds i tēnei wā nei, engari hei tāku, ka hinga rātou i ngā hauāwhiowhio a te pō nei, pēhea koe? Oh, ki au nei e hoa, kei te hiakai tonu tēnei kapa Hurricanes, kia ora tonu rātou i tēnei whakataetae, i kite tērā i tērā wiki, ā, ki te tākaro ki ngā Chiefs, ā, kua hurihia hoki e Colin Cooper, ā, te aro a kapa kia kuhu mai ko Piri Weepu, ko Jacob Ellison hoki, ā, nō reira, ki au nei he tākaro nui kei te haere, ā, kāore kore ko te tūmanako a te kapa kia whakanui, ā, i te tākaro whakamutunga a Tāmati Ellison ki te wā kāinga me te tākaro 100 a, a Rodney Soyalo, ā, ki waenga i tana kapa, i runga i te wikitōria. Nō reira, e mea ana koe, hauāwhiowhio? Hauāwhiowhio, e hoa. Hauāwhiowhio, tāua, tāua. Te kapa waka hama, waka ama o te motu me te whakataetae o te ao, he aha, he aha te kōrero, he aha ngā kōrero rānei mō tērā? Āe, neke atu i te 200 ngā kaihoe kei te haere atu ki Numea, New Caledonia a ngā wiki ā, tata nei. Ā, ko te, āe, whakataetae o te ao tēnei, ā, me kī ko ngā tino hoariri, ā, ko ngā whenua pēnei i a Tāhīti, Hawaii, Ahitereiria, nō reira i tēnei wā tonu kei te kaha whakangungu ā tātou kapa nō ngā rohe katoa mai i Te Hoe Tonga ki Te Whanganui-ā-Tara tae atu ki Te Tai Tokerau. Ā, nō reira, āe, he whakataetae nui mō rātou, engari he rongonui te whenua o Aotearoa mō te whakatū i tōna mana. Kia tīkina atu te kōrero a koutou rā, ka mau te wehi. Tēnā koe, Irina. Kia ora rā.